Myślę, że to takie zabawka przyjechała do niego chyba. A co to? Ona tak robi ładnie. Baran, Z boku zrób z tej strony, to widać jak wyprawia. Jak on nie zobaczy z aparatem, to zaraz przestanie. Tak. Gdzie ty idziesz? Baran, but? Hello? To idzie do nas. Hello? Uważaj, żeby ciebie nie ugryzł. No, musisz uważać. Bo to są jego pocałunki, takie z zębami jeszcze. Halo? Halo? Pączuszki? Halo, pączuszki, brzuszki? Dawaj go, Już zobaczymy. dawaj go szybko! Znalazł telefon i koniec. Mama? Mama czy telefon? Kogo kochasz bardziej? O, chyba naski włosy. A Magda, ty przylałaś pieniądze? Dla mamy?